pano ndi Panyasa Voice Box ndipo ife nkhani pano timachita focus kwambiri pa nkhani za ndale kuyendetsa bwino kwa dziko komanso utsogoleri otsatira bwino malamulo kuno kwathu ku Malawi. Koma nthawi zina timapezana ndithu ndi nkhani za uzimu kapena kuti maulaliki amene akukhudza kwambiri nkhani za ndale. Ndiye pano tabwera ndi mkulu wina akulankhula mwa uzimu koma nkhani yake ikulunjika ku zimene America yachita mu dziko la Venezuela. Mungoyepula amene simukudziwa ku Venezuela, mtsogoleri wa dziko la Venezuela olemekezeka bambo Nicolas Maduro komanso amayi akunyumba kwawo patakali pano ali mchitokosi cha polisi mu mzinda wa New York mu dziko la America. Iwo ndithu anagwidwa ndi asilikali a dziko la America pa 3 January 2026. Tetikali modzi pano Panyasa Voice Box TV kuti mkulu ameneyu maganizo ake komanso zimene akulankhula ndi zotani zokhudza ndi nkhani imeneyi, ndipo akamaliza timati musangochoka mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano Panyasa Voice Box. Tikulandireni anthu a Mulungu mwapaderadera mu nthawi iyi imene tione zochitika zimene zangochitika zokhudza dziko lonse lapansi mu masiku angapo amene apitawa. Zochitika zimenezi zitithandizire ife ndi kutizindikiritsa, kutibwezeretsa kulosi kuti tizindikire nthawi imene tikukhala ndi kudziwa chonena kuti tichite ndi miyoyo yathu aliyense payekha. Tili mu chaka cha 2026 imene tsopano zochitika zikuonetsa kuti kutsogoloku kukhale mkoke. Chochitika chimene tichione ambiri a ife tikuziona m'matelevishonimu, matsamba amchezo, chokhudza dziko la America ndi dziko lija la Venezuela. Kucha kwa pa 3 January tingoti dzana kucha kwa dzulo, asilikali a dziko la America anakwanitsa kupita mu dziko la thunthu ndi kukagwira president olamulira ndi kumuchotsa mu mphindi zokwanira 30 ndi kumapita naye ku America. Chochitika chimenechi pofika pano olamulira inde ma president a dziko lapansi agwidwa nkhongono, ndipo ambiri a iwo azizira nkhongono akusowa poyamba kuti tilankhula kuti chiyani, chifukwa chokha chongokwanitsa kuti dziko la thunthu likwanitse kutumiza asilikali nkukatenga president olamulira, chitetezo chake chonse chili pamenepo. Ndi chinthu chimene ngakhale oyang'ana azitetezo amayiko a dziko lapansi akuzizira nacho nkhongono pofika pano, kuonetsera kunena kuti palibe president pa dziko lapansi anganene kuti ndine otetezeka ku mphamvu za America. Nkhani yolemera kwambiri anthu a Mulungu. Tikuyenera kuchimvetsetsa chinthu ichi ndi kuona kuti chikulozera chiyani mu chaka chino cha 2026. Nkhani imeneyi ikufotokoza kunena kuti dzana kucha kwa dzulo, m'banda kucha pakati pa 1 koloko ndi 2 koloko mu mzinda wa dziko limeneli la Venezuela, mzinda umene amawutcha kuti Caracas, kudapezekatu kuti asilikali a dziko la America anayamba kuthira mabomba apo ndi apo mwadzidzidzi. Ndege, mahelikopita ankhaninkhani nkumauluka mu mzinda umenewu, anthu ali mtulo, ndipo mmene zimatere nkuti gulu la asilikali lapaderadera litadziwa pamene presidentiyo wabisala, ndipo anakwanitsa kupita kukampeza pamenepo ndi kunyamula. Akuti ananyamulatu munthu yakugona ali mbulangeti ndi mkazi ake, nkufika pomunyamula nkweza ndege kumapita naye ku America. Tukambati president olamula, mphamvu zonse ali nazo, chitetezo chonse chilipo, koma America yakwanitsa kukamtenga dzana kucha kwa dzulo m'mabanda kucha. Tikunena pano ali ku America kuti ukayankha milandu. Chochitika ichi anthu a Mulungu
chaziziritsa nkhongono mapurezidenti a dziko lonse lapansi. Akusowa kuti alankhulira pati chifukwa zaonetsera kuti tsopano palibe purezidenti amene lero lino anganyade kapena kumukulira mtima Amerika kuti ayi sungandigwire. Ayi ndithu. Chochitika ichi anthu a Mulungu monga tafotokoza kale chikutionetsera kuti mu chaka cha 2026 tiyembekezere zochitika zimene zithamangitse mathero a dziko lapansi. Molingana ndi nyuzipepala zosiyanasiyana kuphatikizapo ya First Post akufotokoza kuti mu chaka cha 2020 dziko la Amerika lidaloza dziko la Venezuela kuti iwe purezidenti wa dziko la Venezuela Nicolas Maduro tikuzenga mulandu kuno chifukwa ukupanga bizinesi ya mankhwala ozunguza bongo nkumabweretsa mu dziko la Amerika. Ndiye iweyo tikuzenga mulandu kuti ubwere kuno ugwidwe udzatsekeredwe kuno ku Amerika. Kuchoka chaka cha 2020 kudzafika chaka chino cha 2025 kuyambira atu mu Okutobala ndi pamene padakhala mkuki pamene a president a Donald Trump analengeza kuti ndipereka $50 million kwa wina aliyense amene akakwanitse kundigwirira Nicolas Maduro abwere kuno adzayankhe mlandu. Komatu sizidatheke chifukwa ndi president amene akulamulira dziko lake lathunthu limene ndi chitetezo chake. Mene imafika mu Okutobala Novembala chaka cha 2025 ndi pamene asilikali a Amerika anakayamba kudzazana kumeneko ku dziko la Venezuela ndi kuyamba kuphulitsa masitima amene amanyamula mafuta kuchoka ku dziko kupita ku dziko lina. Kenako ndi pamene adayamba kumuzinga Venezuela ndi pamene kucha kwa dzulo akwanitsa kumtenga Nicolas Maduro pano ali ku Amerika akuti akayankhe mlandu pamodzi ndi mkazi ake yemwe. Zochitika zotere anthu a Mulungu zitizindikiritse ndi kutidziwitsa kuti tsopano Amerika akufuna aonetsere mphamvu zake pa dziko lonse lapansi. Iye wayima monga mfumu yakumpoto. Dziko limene la Venezuela ndi dziko limenetu likayang'anidwa pa mayiko amene ali ndi zitsime zamafuta. Ndi limodzi la mayiko amene ali pamwamba kwambiri amene ali ndi mafuta ochuluka. Ndipo akuti dziko la Amerika popanga izi limamusonya ameneyo Nicolas Maduro ndi dziko la Venezuela kuti iwe umatibera mafuta athu ndipo kumugwira kumene amugwirako akuti abweze mafuta amene anaba a Amerika. Nkhani ndilemera kwambiri anthu a Mulungu. Zifanane ndi mmene dziko la Libya lidachitibwira kulandidwa mafuta ake omwe. Apa kuti Venezuela umaba mafuta a Amerika. Ndiye tangwira mtsogoleriyu kuti avomereze bwinobwino abweze mafuta awo. Ndipo tisanangwire tidamuuza kuti bweza mafuta amene ukuba akuno ku Amerika. Nkhani ndichilemera kwambiri anthu a Mulungu. Tidziwe kunena kuti nkhani sizikulunjika pa mafuta awo ayi. Koma tsopano Amerika akufuna aonetsere mphamvu zake kulamulira maiko a dziko lapansi. Ndi kuti onse olamulira dziko lapansi adziwe kunena kuti sali otetezeka m'maso mwa dziko la Amerika. Tidziwe anthu a Mulungu kuti dziko lagawika pawiri kumbali ya nkhondo. Pali maiko akumwera ndiye pali maiko akumpoto. Maiko akumwera ndi amene kumbuyo kwawo kuli dziko la China, Russia, maiko aluya. Ndipo uyu Venezuela ali mgulu la maiko akumwera. Inde kuphatikizanso ndi maiko aja a BRICS. Tikunenatu South Africa pompa pamusi apa nawonso ali gulu limodzi. Maiko onsewa Amerika pano wayamba kulankhula kunena kuti ndi adani ake. Ndipo iye mmene waona choncho akutsindika kunena kuti chitsanzo chimene wampanga Venezuela alondola adani ake onse kuti asamale ali nawo pambuyo. Chifukwa
iye America akuti akufuna kuthana ndi ena onse amene angawapikisane naye pa nkhani ya zamalonda mu dzina tilofuna kudzetsa ufulu ndi chitetezo. Anthu a Mulungu, chochitika ichi chitiwululire ife ndi kutizindikiritsa kunena kuti lamulo la Sunday lifike pambuyo pa mpungwepungwe pa dziko lapansi kumbali ya nkhondo. Tikunena pano palibe purezidenti amene wayima poyera ndikunena kuti iwe America chifukwa chani wachita zimenezo sudapange bwino. Aliyense ali du kudziyang'ana iye mwini kuti kodi mmene ndine ngotetezeka sanganditenge monga atengera Maduro. Nkhani yolemera kwambiri anthu a Mulungu, ndi chinthu chimene patenga nthawi yayitali ndipo sichidachitikepo kwa nthawi yayitali pa dziko lapansi. Kwa mu chaka chino cha 2025 mwezi uno wa Januwale kuyamba chaka chino kukuyambatu ndi dziko lathunthu kulowa mu dziko lathunthu ndi kukanyamula mtsogoleri wa dzikolo likuyenda pansi pa utsogoleri wake, kumugwira ukapolo, kumunyamula usiku 30 minutes ndi kupita naye ku dziko lawo akuti kamuzenga mlandu. Funso lizibwera pa azitsogoleri a mayiko a dziko lapansi. Palibe amene akudzimva kutetezeka pofika lero ku mphamvu za America. Donald Trump achita kufotokoza ndi kulankhula momveka bwino kuti zaonetsera kunena kuti palibe dziko limene lingalimbane ndi ife kapena kutichitira mwano ayi. Zaonetsera kuti ife tili ndi ukatswiri ndipo tangopanga izi kuti dziko lidziwe palibe amene angalimbane ndi America pofika lero. Chochitika ichi monga tanena kale chitidzutsa ife kutulo. Yesu Khristu adatsindika za nkhondo, kudza khala mbiri za nkhondo, mitundu ndi mtundu kuwukirana. Chiyambitu cha nkhondo ndi chimene tikuchiona tsopano mu chaka cha 2026 chimene tsopano chikuyenera kuti chikwaniritse mphamvu ya ulosi. Funso likhale onena kuti pamene angelo anayi agwira mphepo sitikudziwa kuti azitaya liti, komatu mphepo zagwidwa ndipo ngakhale zagwidwa choncho zizilowa pa mpata ndi kuwomba monga zachitiramo. Mphepo, Yeremiya chapter 4 verse 11 kulekezera 16 mutawerenga pamenepo. Mphepo zimayimiratu kulimbana ndi nkhondo pakati pa mitundu. Angelo agwira mphepo zinayi, Chivumbulutso chapter 7 ngoyambira verse 1 kulekezera 3. Angelo agwira mphepo zinayi kuti zisawombe, agwira kuti pa dziko lapansi pasachitike nkhondo zazikuluzikulu. Kwa mu chaka chino cha 2026 sitikudziwa kuti mphepo zimenezi zigwidwa kwa nthawi yayitali bwanji. Chifukwa chochitika ichi tanena kale kuti chaziziritsa nkhongono za atsogoleri ndi magulu awo a asilikali pa dziko lonse lapansi. Nkhani yolemera kwambiri anthu a Mulungu, koma ichi tangoti tidziwitsane kuti zimene dziko la America lachita pa 3 Januwale zapereka mteketeke ku dziko lonse lapansi. Ngati akulankhula mapurezidenti ndiye kuti ndi pano, komanso zolankhulazo zikhale zofowoka. Tikamutsatira America adachenjeza atu pa Nigeria pompa pa mtunda apapa kuti iye mukupha Khristu ndi kubwera konko ndidzaphulitse. Asilikali ake ali kumene kukhala tcheru kumayang'ana. Adamuchenjeza Maduro kuti iwe undibwezere mafuta anga okuba. Pano nduyo antsatira ndi usiku kukagwira kuntapa atapita naye ku America. Kuchoka pamenepo Americanso akhala akuchenjeza mayiko monga Mexico, Cuba. Akuti pali mayiko pafupifupi 70 amene America wayika list kuti ndisamaleni ndikubwera, kuphatikizapo dziko lija la Iraq. Akuti iwenso Iraq ndikubwera konko ndikupeza. Tione kuti America tsopano wayima kufuna kulimbana ndi mayiko a dziko lapansi, ndipo mayiko amene akuwaloza America ndi mayiko amene ali mbali ya mafumu akumwera omwe timangoti BRICS. Tsoka ndiro mbali ya BRICS kuno ku Africa tili ndi South Africa pompa pamusi apa, amene Donald Trump walonjeza ndikuloza kuti iwenso South Africa uli nlisiti, uli mgulu la anthu amene ndikuyenera kuti ndaone bwinobwino kuti nditani nawe.
nkhani yolemera kwambiri anthu a mulungu ngati mphepo zitayidwe mu chaka chino tili mu Januwale muno koma zangoyamba motere pa 3 Januwale kodi tikamapita kumatha mweziwu chichitika nchiyani? Chifukwa pofika pano dziko la Iraq America wachenjeza kale kuti ndikupeza, dziko la Mexico America wachenjeza kuti ndikubwera konko tidzasinthe ulamuliro, dziko la Cuba akulozanso kuti ndikubwera konko tidzasinthe ulamuliro. Inu ndi amene mmapanga mankhwala ozunguza bongo kumabweretsa kuno, tiye tibwera konko tidzaphwasule zimenezo. Chochitika ichi anthu a mulungu tati tikumbutsane ndi kuzindikiritsana nthawi sili mbali yathu. Chaka cha 2026 chayamba, inde tikoma tikhale maso ku ulosi kuti kodi chimene chitsatire ndi chani. Mapulogalamu athu otsatira patsogolopa titsatire bwinobwino zimene akuluakulu amene wakhala akulankhula, komanso chilunjiko chimene Trump walunjika kuphatikiza maiko onse a BRICS amene ali kumbuyo kwa Russia. Inde anzathu pa South Africa pompa nayenso Trump waloza kuti inu ndi adani anga. Nkhani chilemera kwambiri, dziko lilowa pa mpungwepungwe posekedwa pompa. Kodi ife tayima pabwino chifukwa chochitika chimene chibwera modzidzimutsa ndi mosayembekezera. Nthawi tilibe, zochitika izi zikamatere zikutionetsera kuti lamulo la Sunday likubwera. Lamulo la Sunday likuyenera kudzuka pa mpungwepungwe wa pakati pa maiko ndi dziko linzake, kuti akamatchula za mtendere zikhale zomveka. Koma lamulo la Sunday silingabwere dziko lili pa mtendere ayi, pamayenera kuti mpungwepungwe uchitike kumbali ya nkhondo. Ndi imene yayambayi chaka cha 2026 imeneyi ikukamalizira mu lamulo la Sunday. Ndipo lamulo la Sunday likamabwera zikuyenera kuti inu ndi ine tikhale kuti tapanga chiyanjano choyenera ndi Mulungu wathu. Si nthawi yosewera ino, si nthawi yodzimva ndi kulunjika. Inde ziyang'aniro zathu pa zokonda za dziko lapansi nationa ngati kuti kutsogolo kuti ndi zaka zambiri zodyerera ayi. Nthawi tilibe ndi nthawi yodzikonzetsera kumvera ulangizo wa Mulungu. Tiyime potani pamene dziko lilowe pa pungwepungwe? Kodi tikhalabe m'malo mmene tisautsike ndi kusowa chochita ndi kusowa mtengo wogwira chifukwa kuti sitidamvere ulangizo wa Mulungu? Ndi nthawi yodzikonzetsera ku uzimu wathu ndi kuthupi komwe kuchita chifuniro cha Mulungu, kuti zikamachitika izi tikhale ife okonzeka, dzina lathu lili m'buku la moyo. Mu nthawi yoyikika titsatire bwinobwino za chenicheni chimene chikuchitika ndi zimene zikudza molingana ndi nkhani zimene zikuzungulira kunjaku, kulumikiza ndi ulosi mu chaka ichi cha 2026. Ana a Satana mdierekezi akonzetseratu kuti zivute zitani. Lamulo likuyenera kuti liyimike kulipanga dziko lapansi kuyima pamodzi ndi kupembedza tsiku limodzi, ndipo lamulo limene silingayime ngati pa dziko lapansi palibe mpungwepungwe. Chifukwa chake dzulo pa 3 zayamba motero. Ndi nkhondo kuti imene anthu a Mulungu imene takhala tikuyimva kuti nkhondo yachitatu ya dziko lonse lapansi ndi imene ikuyambayi. Chochitika chimene sichidachitikepo, ndipo mapurezidenti a dziko lapansi ali pa mteketeke kumuopa Amerika. Nkhani yolemera kwambiri, tangoti tikumbutsane inde monga tafotokoza kale. Mu nkhani zathu zotsatira tione tsatanetsatane molingana ndi ulosi komanso Baibulo za chochitika chimenechi kuti chikulondolera kuti nanga ife nthawi yathu ndiyochuluka motani pa dziko lino lapansi. Mbuye akudalitseni ndi kutsogolerani. Tionanenso mu nthawi yoyikika posekedwa pompa pamene tikhale tikutsatira chimene chikuzungulira ku dziko lonse lapansi lero lino. Mbuye akudalitseni.